أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hijira 1038 sinan xawsi kandi Rabi'ul Awwal, annabi ɲanqayen xaso lenki o wa 19 alhajin kota. Miladiya 2016 sinan xasu lagare lenki o wa xa 18. Suratu Ra'd lenki wala laxe o wa tammundi temmantendi. Xerexere aya segundi o wa ken tafsirin noxonna. Tunkanti jalla wa ala, Allahu, Alla, ya'lam, a wa tuyini ma mawsuliya, honga, tahmilu, ay tahmiluhu kullu untha, yaxare be su ga ke ligini. Wa ma mawsuliya, a da tuyini hon xa ga yi, taghidu, ay taghiduhu al-arhamu, lenkanun ŋa i ga ken naxasini. Wa kullu shay'in, honne be su ya, wa ma tazdad, a do lenkanu ŋa i ga kebe jidina. Ala kulli hal, mi kornu masro killun taxunte. Wa ma tazdad, a do lenkanu ŋa kebe jidini, Allah subhanahu wa ta'ala, a wa tuyini ti ken tu su ko manteni. Ken koto suginda ira ke aya tafsirindi. O ri kiɲe higoya, ken ɲa i wa jagandi go ɲaana yere. Nanti hilisu mpoloren ni kannan xaxayi, hilisu mpo gaben ni kannan xaxaya. Noxon xaxa holoren ni kannan xaxayi, noxon xaxa ho gaben ni kannan xaxayi. Iran xerexere yere, kebe gani ho hamminten ŋa, ken ɲa noxon ŋa a ho gaben ni kannan xaxaya. Yere tuwanon digamu ɲugonu wadi a dasro tanni o wa tunu. Tuwanon digamu ɲugonu wadi o gan xawana kubenu koni noxon po gaben dangani. Ay gonun daga i tu noxon po gaben ni xasu kabiyaye. An da dangi ti ken ŋa, a ra ɲaana na dangi ti bitannuya. Idan, amma kebe gani a holoxen ŋa, soxen ta ken di, warni maxa gemmen ŋa ken di nanta holoxen ni xasu tummiyaye. Noxon ta loxono xasu tummi wureraŋo. Idan noxon po loxe yaxaren ŋa ken ni xasu tummiyaye. Amma ho gabe i gonun daga i tani xasu kabiya nta dangini ken di. Hillandi gumu i kunti a wa dangini xasu kabiya. Wa hakada a dangini xasu kabiya, a ren panni mani meyi, i ga sage be soxini ken di. Madhabun kunaxati, masalan Abu Hanifa, a ken ti sino hilli. Shafi'i a do Ahmadu, i kunti sino naxati. Maliku, mashhur ŋa ni kebe Malik madhabin di sino karagi. Idan, sino ɲergumu ɲimme ya no ŋa. Ay hari Muhammad bin Ajlan, ken ka gumen xibaren ŋa Qurtubi a kellikini, Maliki ga ti i ta xalle may wani, a yaqqen ŋa ni sarne sino naxati naxati ya. Idan, i kun daga i ti noxon ŋa a wa humunu xasu kabiya. Xa i ga ra me soxi kannan xaxa de, a xen palli kannan xaxa ya. Ala kulli hal, kebe hakina ke ya, dalile ŋa na hibe ya, sere ŋa laga yana da, amma dalile ga nta hibe, ken ŋa hoto no honne. Amma Baghawi rahimahullah, a ken da digame kuyi tafsir ke noxondi, a ti, واختلفوا في أكثرها. فقال قوم أكثرها سنتان، وهو قول عائشة رضي الله عنها، وبه قال أبو حنيفة رحمه الله. Baxawi ti i da me soxi noxon ko gaben. Soro gonu ti i ta ho gaben ni sino hilli ya. A ti ken ni Aisha digaame ɲa yi, Alla ga na duŋe bakka maxa, Abu Hanifa xa da kononden ɲa ti ken ɲa, Alla ga na hinna. A ti, وذهب جماعة إلى أن أكثرها 4 سنين، وإليه ذهب الشافعي رحمه الله. A ti, yogonu xa ga daga nanti a wa gaben ni sino naxati ya yi. A ti, Shafi'i daga do ken ŋa, Alla ga na hinna. A ti, قال حماد بن سلمة، Hammad bin Salama ti, إنما سمي هرم بن حيان هرما. A ti, ke be ga ni Haram bin Hayyan, i da a xiri nanti Haram mani ya, لأنه بقي في بطن أمه 4 سنين، wa na ken ŋa a toxo na ŋu jima noxon di sino naxati. Idan, ken palle a ti, وكل شيء عنده بمقدار، أي بتقدير واحد لا يجاوزه ولا يقصر عنه. Yere Baxawi, xaba ɲugano ŋa, الناشر ni إحياء التراث العربي، Beirut xalle ke. A ke muhaqqiq, ken ŋa ni Abdurrazzaq al-Mahdi, a ti ke tabari دار إحياء التراث العربي ke noxon di. A ti, هذه الأقوال, ku digamu be no hatere ke ya, جميعا, i da mantiya, لا مستند لها البتة. A ti, tuge dingiran nta ku ho dangani ti kutere. وإنما هي القصص والحكايات. A ti qissanu ŋa, a do laxaminu kumbana. A ti, والصواب, sawaba ŋa ni ke be yi, أن أكثر الحمل, nanti noxon po gaben ŋa, 9 أشهر, ken ni xasu kabe ya yi. وربما زاد أياما, a ti a ra ɲaana haxatini a na jidi bita dantantoya. فإن زاد أكثر من ذلك, gella ga na jidi hube ga kun xasu kabe ya, أصبحت الأم, manga ken ŋa illa karne mana la garni, وجنينها, a di i renmen ŋa, في حالة خطر, i wa ɲaana alhala di, ke be ga ni alhala bure, ke be jodin ken ŋa misiri. A ti, فإن زاد فوق ذلك أياما, gella ga na jidi ken kamma kuya, ربما أدى إلى هلاك الجنين. A ti, a me wa di a ra wa ɲaana a na ɲa safi na kininden ɲa katta noxontallenme ke halaken ŋa, أو الجنين وأمه معا, walla ken ga di ma su ko mante, su ko manten na halaki. A ti, فهذا هو الحق, a ti ke ya ni tonŋun ŋa, وهو ما عليه الطب في أيامنا. A ti ke ya ni ho ŋa dogotorunu ŋa ke be kamma o kiyen di sasa. Nanti noxon ŋa nta dangini xasu kabe ya. A ti, وما أخذ به أبو حنيفة. A ti ho ke be Abu Hanifa ga da lagande ɲa ti ken ŋa nanti sino yille. أو الشافعي, walla ken ŋa Shafi'i nanti sino naxati. أو غيرهما, walla ken ŋa i yille tana ŋa. فإنما يكون أخذها عن امرأة. Annama a raganden ŋa, baane be su raganden ŋa ku di, a ɲaana baka yaxare ya maxa. أخبرته بذلك, yaxare ke ga da axbar ti ken ŋa. أو رجل, walla ken ŋa yigo, أعلمه به, a ga da ken tuyindi tey. A ti, وكل ذلك لا يصح. A ti ke su ko manten ŋa a nta sahana, nanti noxon ŋa a wa dangini xasu kabe. A ti, فكما كذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم. A ti, xo i ga da garen kutuna saxu faren kamma moxon be صلى الله عليه وسلم. A ti, أيضا قد يكذب على غيره, i ra wa garen ɲaana tanan kamma, فتنبه, goto an nan bugu hince da, والله أعلم. Idan ke tabari دار إحياء التراث العربي, Abdurrazzaq al-Mahdi, a ken ni muhaqqiqu ŋa, idan a da ke a ko nanti noxon ŋa a nta dangini mani di xasu kabe noxon. Amma Bagawi bana ne ke, دار طيبة للنشر والتوزيع, ken xa ga da Bagawi dabari xa di, i kun xa ga muhaqqiq benu ga ɲi kun maxa do, ke be ga da hadithanun bugandi. Muhammad Abdullah Namar, Uthman Juma Dumaira, Suleiman Muslim Al-Haraj, ku su ko manten ti kammo. وقد أنكر بعض المالكية وابن حزم أن يكون هناك حمل أكثر من 9 أشهر. A ti Maliki ganko ɲugonu, a do Ibn Hazm, i kunda na kari, nanti noxonin na ɲi no ŋa kebe ga n kun xasu kabi. A ti, فقال أبو محمد, kebe ga ni Abu Muhammad, ken ga ni Ali ibn Hazm woni. Ŋa ta Abu Muhammad ken na kuniya ŋa ma toxo Ali ibn Ahmad ibn Sa'id ibn Hazm al-Andalusi al-Qurtubi الظاهري المتوفى سنة 456. A fati ken da ni hijira ŋa 456 ya. A ti i kitaaben noxon di, المحلى بالآثار, Muhalla noxon di, kebe ga juzunu 12 noxon di. A ti Ibn Hazm ti, a ti, ولا يجوز أن يكون حمل أكثر من 9 أشهر. A ti an ta dagana noxo na ɲa kebe ga n kun dinanta xasu kabiya. ولا أقل, wala ti kube a ga loxonta من 6 أشهر, dinanta xasu tunmu. Idan Ibn Hazm ti ke la nta dagana noxon na n kun xasu kabiya, walla ken ŋa a na loxo xasu tunmu rera ŋa, a ta ra nta gemme. A ti لقول الله تعالى, Alla digamen da ŋa ni kallanke ga ni. وحمله وفصاله 30 شهرا. A ti Alla ti Suratul Ahqaf di, noxon ligen ŋa, a do lemmen paten ŋa gelli konbon ŋa 30 xaso. A ti Suratul Baqara di, وقال تعالى: والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Idan, Baqara di, Rabbul Alamin an da koni nanti kebe ga ni sare yaxarun ŋa, wirenmun ŋa, wi sugundini sino hilli timmante, gelli kebe ga da ra muru, i na sugunde ŋa, i na ken timma. Idan, sasa sino hilli ken pay 20 a do xasu naxati ya. Ken ga na bugu 30 xaso di sasa, ken ŋa toxo xasu ɲa. Warni Rabbul Alamin an ti, وحمله وفصاله 30 شهرا. Noxon ŋutten ŋa, a do a suncugi ma ga hatene 30 xaso. Idan sugunde noxu ken pakken ga kone, a kutten toxo kannan xara, kutte ken noxon ɲa xalle. A ti, والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Idan 20 gor xasu naxati ga na bugadi, 30 xason kutten toxo mani me ya, a kutten toxo xasu. Idan Ibn Hazm a ken ti noxon poloxe a ra nta ɲaana xasu tunmu rera ŋa maxa gemme ŋa ken di. Nxa a ta ho gaben xa ra nta dangini xasu kabiya maxa gemme nta ken di, nxa wa yi digamun ken ben. Ken palle Ibn Hazmi a da qissa gaberi ti Muhallan noxon di, a ga na kitaabe ke ga sere be maxa. A da qissa gaberi ti, i ga da qissa nu beri ti, ke dangi, ke sina haqqe, ke di kambolli, ke ɲa kundu, ke ɲa kundu. A da kun qissanun po ga burti, kun palla ti kan moxo, Ibn Hazmi ti, وكل هذه أخبار مكذوبة. A ti ku tubaaru su su i ga ri koni lemme sare a sino na a ta di kambolla ɲa kundu, a ti sunu xibaara ya ku benu i garanton ŋa ni, i garan kutu baane. راجعة إلى من لا يصدق. I saganten ŋa katta yemma ku benu ga nti tonŋundini diinan kiite di. ولا يعرف من هو. I nti tuga xa konu ni kuy diinan kiite ga n xawara ke ni maxa. A ti لا يجوز الحكم في دين الله تعالى بمثل هذا. A ti kiite ŋa ken ta dagana Alla diinan di ti ke me ŋa. Idan ken palle, Ibn Hazmi, a wa yi na diga gabe, gabe, gabe koni, na sembendi, na lagarndi, Umar ibn al-Khattabi digamu ɲugonu na wa, kuɲe du dangani dalilay. Hilla garun ni kannan xa Ibn Hazmi, a ti noxo ra nta hunu mani me xasu kabiya. Noxon ko lagaren ni kannan xa ga yi ken ni xasu kabiya. Idan ke Daru Tayba للنشر والتوزيع kun ga da tahqiq be ɲa Bagawi kamma. Ken palle muhaqqiqun kuti, وهذا الذي انتصر له ابن حزم. A ti ke be Ibn Hazm ga ra deemande ɲa ken dangani, هو الذي عليه الأطباء. A ti ke ni ho ŋa, i ti ke ni ho ŋa docteur ŋa ke be kamma le. فلا يزيد الحمل عندهم عن شهر بعد موعده. Ti noxon ŋa an ta jidini, ɲina be ga ra kutu nan ta sarne ken di xasu kabi, an ta jidini baka ken maxa ti xaso ya. Wa illa, i ta ga na dangi xaso yi su, xo an na dangi xasun kabe, an na ɲa xasu sammiya. لمات الجنين, ke be ga ni noxon tallemma ŋa wa talla, في بطن أمه, i ma noxon. Xarane na haxatinu ga ga na jaate nan ta jidi xasan walla xasan do banandi. A ti kam moxo, a ti muhaqqiquna noxu, i ti ويعتبرون ما زاد عن ذلك نتيجة خطأ في الحساب. A ti huben da jidi ken ŋa, ken ŋa ɲaana mani jaate ɲa kutunden da docteur nun gita. I kun ga ta noxonten na xatin ga da ɲa noxonte ti ken ŋa, ken ŋa i ta nta jidi, a nta dangini mani me xasu kabiya. Ken palle i ra koni, hibe ga koni nanti, ke ya kundu, ke ya kundu, i ti ken ti ko mante, to munta ken. Idan manin ti bi Bagawi dan ku, diga muhaqqiqina nu benu ga Bagawi kamma, i dan ku diga mun ga bile katiya. Wandi yere tafsir ndana gabe, awa mile na katta kuya, na idema, na hibo milan. Idan kebe ga dinke la dingo yere ken na Allamatu Shinqiti, a ga ra digambe koni kunya sebe dunnan bangin keda, lenki kane gelli toxon kitabun do ga sebe kam. Shinqiti rahimahullah, Adwa al-Bayan di, a ti قال مقيد عفا الله عنه: أظهر الأقوال دليلا. A ti digamun ko banganten ŋa dalile, أنه لا حد لأكثر أمد الحمل. Ken panta noxon po gabe nda tindangan. Nanti noxon po gabe ni ke hakkai, ken panta ken. A ti وهو الرواية الثالثة عن مالك. A ti ken ni riwaya sikkandi ɲa baka Malik maxa, كما نقله عنه القرطبي. Ko Qurtubi ga ra ken ɲilla baka maxa moxon. لأن كل تحديد, warni ho ga ni kempan kiɲande ŋa, na rakutunde ɲa ke kempan ni ke, kempa rakutunde ŋa, بزمن, ti haxati ya, معين, kebe xerexerente ŋa ni, لا أصل له, leslin ta ken ŋa ni, ولا دليل عليه, dalil ga ga nta ken kamma. Idan, ho ha ga ra kempan koni nanti ke ya ni noxon pakken ŋa, ho nta dangini a yi, ke ya ni noxon pakken ŋa, ndangi dangi ken di leminen kalla, a ti ken ntu ko humante, lesirin ta dangani dalil ga nta kamma. Masalan, haron da daga Bun Hazm no ko keya. A ga ra ayo ku ilbe ko da ho lo gen ngari, kana ho gaben ka dallen ko yono. Yani yere nga noxon po lo gen ya hakina no. وحمله وفصاله 30 شهرا، نعم. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين، نعم. Sasa noxon po lo gen ya tingan di qasu men, aw gaben na min. Aw gaben tanu. واضح. Idan, Allamatu Shinqiti ti yere, a ti Qurtubi da ken jilla baka ko maxa, baka Maliki maxa. A ti لأن كل تحديد, warni ho ga ni kempara kutunden ŋa, بزمن, ti haxati ya, معين, kebe xerexerenten ŋa ni, لا أصل له, leslin ta ken ŋa ni, ولا دليل عليه, dalil ga nta kamma. Sere su ga tanna noxon kempan ni ga nta dangini ke di, dalil nta kamma maxa. Sere su ga tanna noxon kempan ni ga leslin nta kamma maxa. وتحديد الزمن بلا مستند صحيح. Na hatin xaxara kutu na toxo tugera sahanten tano ŋa dalilin bangen ŋa. A ti لا يخفى سقوطه, ke xennen ta ho kutu a na be su jomme na xani. Nanti digame su i ga ra koni ga ra yamba ga ma semme dalila yi, digan kanun te ɲana ti ken ta ko kusara su jomme na xani. A ti والعلم عند الله تعالى, musaxun ŋa ken ŋa Alla ne kallal ke gani. Idan ikhwani, kebe hakile ke ya, ke noxon bangen ŋa wajibi ɲa ni, o na jagandi buccinna ɲa di. Na sabu ɲa, sere ga ra wa sare ne, fatin sasa. Alla ga ra wa gille tuno sallam baten kam. A ga fati, aya kenda, xastan mi ɲama sare. Walla ga ra xastan mi do bane ɲama sare. Sasa lemme ko na arno kenda montaron. Ya no gana ti xasu ka biyani, sasa xasu ka bidan. Ma xasu ka bi madan. Sasa lemme ken tar no kende wa haka da kedda mbenta kinna. Yani الأمر خطير. Awo gana daga xaxani. Nanti a sino na xati a na ho gabe. Walla ken ŋa sino karga na ho gabe. Walla sino ɲara na ho gabe. Sere da yaxare wala sino na xati karagi dangi yaxare ke ma yaxe sere tanay. A halle a ri fati. O ga xen taxandi na ti ke xara di wara sina karagandi ni hakkene ke, xa i ga war jaxante ɲeni. Sasa i sare ken ne mi kan kawaru na ga yendiya. O na mani ko mi sasa. Ha? Idan iskal ɲana nonga, iskal xor xor xore ɲana nonga, xe saxanden bangenga, galiban arni ken lemme ngarno mantaro. Wa. Yere arrajih, ho jitante ngani kebe kenniya, yala a kite wa, naam, haqiqa a kite. Noxon ni wona, wato ɲani kenga sasa, wa dangin xaskabiya, wato ɲani kenga. Kenga ɲana sasa. Wato ɲani kenga. Hakati nu, anda ne kamanunga kanne me noxon dangi xaskabi, noxon dangi xastumiya, e ke tammiya, noxon dangi ke hakke naam, awa ɲana, noxon nga humunu kenga. Walakin amma qissa nu ko ho gabe goni ga ko ni ka sariya di kam ko ni ka sara ɲa kunnu, kunnu gonu nga hata jin kata dalilin. Amma nan tin noxon ken po gaben ni xaskabi anta dangina di, tu gairan ta ɲana ken kamma, gelli dalilin bangen. Nanti xa ga da ho gaben ni sino hillahi walla sino naxatani walla sino kargay, tu gairan ta daga ɲana ken kamma. Wala yere dalilan tano nga sere ga xawa tugene kebe kamma ken ko Allamatu Shinqiti gara ko moxon. Idan saga ɲana katta kannan xa ga kitewa, naam, fi'lan a kite. Ken ni gari Imam Maliki ya, ita Aisha tin no wonna ta dangini keda kalla xellata. O taxalle ma Ummu Ajlan, Muhammad bin Ajlan ka kuma a ɲere. Lemmu si kara kunya sara sino 12 noxondi, lemme suni sino naxate, Allah xella ko. Ha? Inda kenya moxadi. Kun kite haqiqa, haqiqa kamma. Amma aya genna munde warni. Anga ti wari ko konni nanti docteur nga ken konni sasa. Nanti yaxare nga ne lemmundini, galiban a ga ne lemmundini, a ga toxo saxundo hoynu ŋontu, noxo ke wa yitini. Walla ken ŋa watten na taxu noxo ke. Idan a ken maxa i nuxunte ɲene, har docteur nga ta nuxunte, ti docteur be ga ta fi rawai na nuxunte ɲimme. Walla ken ɲimme maxa i nuxunte ɲene, an ga ɲina nuxunte ti. Iti ken di ay nan da dunon, watini ken da ngani alhamdul taji, noxo garante, wa ken konni. Walakin, noxo garante ti ken noxon tay ke di yo. A noxon tay ke di, ken watti ay, a do hube tana. Noxon ni a lemme, lemme be ti ke be, ken be ti noxo yo, ken watte ye. Watte ɲeni ken ŋa dan xawa bakka ni moxo me ken ɲa ya ken na mundu. Idan ke be hakina ke nge nga kebe di kan ken ɲa noxon po gaben koni a hakken ma koni. A ho loxen koni ken koni. Wa a ho loxen ken koni, amma ho gabe gella gana sabati nanti lemme ɲana nonga ma fi mushkil. Anda sabati nanti lemme ɲana nonga. Walakin an jabati a dan sabu ɲa lenki yaxari nga ga ɲana banda honga, i ga soronga, i ga hikinya ke ɲa moxo di. Na lemmu dammi joy katiya kubenu ga tire muya, ko da na ri gen noxondi. Dingara ni ga ganta baka sere nanti lemme a maxa kara tele me ma xenga na ita kandini kotan. Anga tu kun ko ni kun toranga mo. Kenya ni kubenu ga tin noxon po gaben ni xasu kabe a hakimiya. An ti nan ni digame ke wutu a dalile ganye. A dalile gante ke a ni golle ke. Ken ya hata an ga to ku son ganga ke da anta gaba. Walakin ku be ga to ku son ganga ke yi ta kan donga badan na wali na ga ti kun da kan fay do gure. Ike ga da ni do me a nirnu yinu kunga. Ya un ti da na kan kare me nyani. Ike ta kan na ga kunga. Ima kamun ni nya so. Aham, idan on daga do darsu ŋa. Allahu alla ya'lam, a wa tuyini ma honga ho kebe, tahmilu, ay tahmiluhu kullu unsa, yaxare be su ga ken ligini. Wa ma, a do Alla tuyini ho hondan binne ya, taghidu, ay taghiduhu al-arhamu, lenkanu xa ga ken naxasini. Wa ma, a do Allah subhanahu wa ta'ala a tuyini honga, tazdadu, ay tazdaduhu al-arhamu, lenkanu ga ken jidini. O xaranmoxo ga Allah yarhamu hausa ɲani. A ti Allah wa tu sado lemme ke ga ɲana mani ya gani kebe ya. Sara ga ɲana maniya, Allah wa tu. Ke lemme a warni sare silla ga hiya. A ɲana yugo, a ɲana yaxare, a ɲana silami, a ɲana kahira, a ɲana ke, a ɲana ke. A ti Rabbul Alamin ŋa ke su ko manten. A tin xa docteur nun na tu kan paxati a ga na ɲa mani hakatin be, I na tagumance ŋari, i na ti rante ho konni, yaxaren nan daga katta xaso a na ri xata. Xa i sikkante ŋa noxon katta. Ken palle kita an da ri na ɲa horo baraxatin ŋa xatin be, i na sasa xodi noxon ɲenen xa, a ma sabati moxo siri xana. Ma ga ɲa tinkuntun da ŋa biran da na kita i na ti mani, i na ti mani a ɲa noxon. Galiban 20 do bita baane, na wutu ken ŋa daga na, sewranu ŋa ro na ri ken noxon di, katta xasun kabi timma don ŋa, walla xasun kabi kamma do honne ken paxati na koni, i go ɲagani walla a xara ɲagani, i ma sinu ŋa na ŋa. A ta a halle na ɲaŋi a ni kun ga ra tu. I ga ra tu ti kebe xa ga Rabbul Alamin ɲandi kun daga na ken tuwaxun xa kiniya. Ni maxa gamu ken xa ga noxon di. A ti tuwaxu ken ni tuwaxu naxa sintiya. Masinu ŋa nti maxa xa i ga nta hoho koni. Nxa Rabbul Alamin an tuwaxu, ken ɲa ni tuwaxu timmanten. A ti i tuwaxu ke ra nta wun paxen xa ga koni. Kele mina ɲaana wunte ɲa, a nta ɲaana ke ra nta ken xa ga koni. A ta na kara ko dambe ga i ta ken ɲa ma xiwaren. Ande ga burundi Rabbul Alamin ŋa fa gano moxon be, xiyaman ko ta garno noxo ba ta ke suka humanten tu, idan ke wa Alla segu ma unya ko ni gelli tuwaxun banŋen ŋa. Nanti tonŋun bat kamanen na ya gelli hakrante ga rube bata tonŋun kamma ken ni Alla. Ken palle sunkanti jalla wa ala, wa kullu shay'in min daga kanya. Honne be su ga di indahu ken ŋa Alla ne bi miqdar tilla kuto. Ken ɲa ni la ɲara ke. Honne be su ga di ken ŋa Alla ne ti maniya tira kuto ke. An ta kandena kamma an ta yaxarunu. An ta jidini xaxa, an ta naxasini xaxa. Miqdar ala wazn mif'al, awa mif'al wazn ɲa kamma. Wadih. Idan ere awa Allah subhanahu wa ta'ala ga ti, "Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar." Idan honne be su ga di, awa Alla ne ti mane tira kuto ɲi, ho hondan minne. Gella ga na ɲi kite ɲa ga ni, kori ɲa ga ni, saha ɲa ga ni, watte ɲa ga ni, wu ɲa ga ni, a go depen da go gille, alhala su su ka humante, hadamarenmu ŋa noxon di, a sura kutunte ɲaana, Alla ne nan duguta ga xawa ɲaana moxon di. وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. Idan, ajmilu talaba, murunden ŋa ga da ken paramporondi na sabu ɲa maniya, hinu la kuti nan duguta. I dunkan na i ntaxa la kuti nu kurumbay xadi. An da mundu haramen jo, an ta ke kan na ken ɲa kitta. An da mundu halalen jo, an ta ke kan na ken ɲa kitta. An ga ra dinan ta saxa ke soya, an nan ta ke ka kitta. An da tungi kono, an nan ta ke ka kitta. Kama saw kompen di tangan ta ken kitta de, iran nan daga gollan na sababun da bari. Idan honne be su ken ŋa Alla ne ti mana tilla ɲaran. Lemmun xa ga na ken ɲa moxo, lemme be su ga di, a ɲin tura kutunte ɲaana Alla maxa, yaxare be su ga di ken ɲa moxo. Rabbul Alamin a ga na ti yaxare be nta sarde, ken nta sarde, a ga na moxo ndambe su. A ga na ti yaxare be xa sarde, a ga na ti ken nta sarde, a wa sarde. Yaxare lemme a ga na ta ɲaana kebe, an ke ga na xono xono an ta ɲaana, a wa ɲaana. An ga na yaxaren xadire men xano xanu nan ta ɲa ho ŋa, Alla ga na ta an ta ɲaana, maxa ɲime tampi nan ta ɲaana. Idan hon xanuye ken do ra kuto ŋa ma gemu xafu ɲaana. A xonen xa ga me do ra kuto ŋa ma gemu xa ga di xafu ɲaana xa ga. Ho honda minne ra kutunte ɲaana Alla maxa. Ŋille me ɲaana ke Alla ga na ta an ta ɲaana, an ŋa xafun kamma. Nta munda karta ɲa ke Alla ga na ta wa ɲaana, wa ɲaana, Alla nta girindi. Ho honda minne, awa Allah subhanahu wa ta'ala ne ti maniya tira kuto ke. Idan lenkanun xibaaren ŋa ken di, lenkanun tana wa ken noxon di. An ga na tonŋondi tira kuto ke ta an tuma. Lemmu benu ga ra na ŋa xa ken ɲa moxo ni. A da i ta gen jama. Lemme go a di, rubama ken ŋa Alla ga handini hane. Gella ga na ɲi, kebe ga liŋa nda tuwaxun xibaare ga ni, golle ga ni, soxe ga ni, a tana, a wa an tumandini hane. Lemme go ga di, an ke ɲi go ga san golli na danŋa. Sunira kuto ɲi. Wa ba. Lemme go a di, ken ŋa, a wa an tunan to an liŋuntu. Xa lemme go a di, la. Ken ŋa ho dabarini, ken nan tunan bane ay, i ga an butten xa sana moxon di. Lemme go a di, an ga ɲi na timmanten di, lemme go a di, a naxasinten di. Lemme go a di, a haramparen di, lemme go a di, a ŋarinengen di. Lemme go a di, a liŋi soron da, lemme go a di, a nta liŋi soron da. Lemme go a di, a sahanten di, lemme go a di, a watunten di. Lemme ga di yugo ɲani, lemme ga di yaxare ɲani, a su giri koya Allah subhanahu wa ta'ala. Idan a ga da hoho nda minne kinanga, a raga ti Allah. Kangana tanga, balle ɲana ra kuto ke a kamma, a wa ma tongondi ti ra kutonga. Komen xa ga ma tongondi ti ra kutonga, bada tampana ɲana kenni. Warni hoho ra kutunte ɲana kemma. Masalan, an ga hari i gu ɲugonu ŋali, nanti yaxe ŋa maxa sare, warna are muntu watuno. Yala yaxare ke ana watte ke kiɲa lemmu kiwa. Kan carna yaxare na di, a ga mundire men na jangiro. Gella gana gi haqiren noxoni. Walakin yugo ɲugono a di, wi yakun kabana nanti maxa sare. Ti war nanda ho hana sara watu. Hillanda watu, i kirande ken badan jarandenga. I na burunga bonne, i nta golle kita, an ken na sare en toxono. A ga do sare ke me i na yaxare tana yaxe. Ke wano ŋa haqiqa, haqiqa, tegerinde ti ke. Gella gana an ken gara ko nan bane hami mujine ŋa ke tunadi. Wada. Idan, kiya hakede. Ma safihi min gora ko ni a xenda. Anda watun ton jara la gori kan nan ma sama kunya sari dangan. An ga tu nanti lemne wa an ga jarna tugunne nan ta watun te na la gar nan jarna ɲugo ase. Ha? Ho na ra kuto ɲa maxa. A ga na ke yaxare re mun ca hanten ŋa ni, ken ni ra kuto ɲa, ke yaxare re mun ŋa ni, o jangiran to ɲa. A xa ni ra kuto ɲa yi. Ke su na ra kuto ke a noxon ni, xa ŋa na tan na ke ɲa ra ɲin kollandi. A karsa ka ga ra lemmen cara na nugu ta, ta sikki kanu pilli kamma. Anta hari te kinne. Xa fulana ton koni, gella ga na lemmen cara mamu tungo, kota su dogo toran kundo, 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 kundo. A su na ra kuto ke a maxa. Ma ke a na sahamun da dinan tan ken babe. Tingira ken konanda. Warna an ken babe, a ra ɲaana ŋa na dege dogotorla ŋa suguba ŋa na xar suntu ŋa an pay garaga. Manelle ŋa ŋa na ɲi kanne, xa koda ngirna kanne ke ke muma. Wuro ke muma koda ngirna kanne. Haranda wuyen ga bonda, an ken baka sella ɲantin kona wutu. Anti saxi kana wutu xa ya ga wundini. Yala ken ŋa munda wa tenki ɲa ken ŋa ma munda, ken na ɲa jangiranto ya. Idan hinna ke moxa ka. Hoho ndambinne gana na ti maniya, a na ti ra kuto ɲa. An ke ɲugo xa saxa be gani. Ke a garin bane re muɲa bannan ŋa, kuɲa korunto ŋa, suna ra kuto ɲa maxa, i suna an ke ɲa remme. An gi sarana kota, me an mi bannan ta. An de i sara i miskini ma miɲan tara kota. Iramen ti hoho ndambinne te i ma har sunne. Gelle Rabbul Alamin an ga ra wasay ɲa ke bane re munda, amma wasay ɲa ke bane re munda, an ke ɲugo xa san xawa soro minde ɲani do mena xa. Xa ke ɲimme gana ɲa, ke di ma na kunda, ingiri baki ɲimme di lintoro. An ke ɲimme da hinti ɲa, ɲange katta kuya. An ta daga nan ŋa ɲange katta ku benu, wangan la kote wara moxo bure, tingira ken konan. Ngara ngari duwa se sugara ken dabari, na ɲange katta yaxare re munga nanti howa kun maxa. A dalla ti doy wa yogono mina bure ke gari tu bugari. Tingira ken konanda. An do kusun kan masala. An do kusun na masala ken. Magama wukita. Ken ga janatu nan tari katti kunga nan ti hoy kompo la ken maxa ni wonta ku banu maxa. I wa logono mina wure ke gari tu buga. I gonu ngai la gari tu ko hakka sen mutu anan tine miskinu kuri remu. Na kuna burgu toxono. A suna ra kuto ɲa maxa. Ra kuto mpami mbalaxu ken ɲa ne hin kinne seren. An ga da ra kuto mpami ta hinna ne wona ɲimmen. On daga. عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال. Rabbul Alamin har sama giri a gi tuwaxun bangandino dangani. Alimul ghaibi, alim, i tawa gemma ɲa mubtada ŋa, al-kabirul muta'al, ken na ɲa khabaru ŋa. I ta gemme xa gadi, alimu ken na ɲa khabaru ŋa mubtada dangani, kebe gani mahdhufa kutin ken gani. Idan mubtada na ɲa kannan xa gay huwa. Alimun na ɲa khabarun, ay huwa alimul ghaibi, a ken ɲa ni himugunten tuwanan. Amma Zaid ibn Ali, ken da gara bin nasbi ala al madhi, ken da gara ti nasbi ɲe. Alimal ghaibi, ay amdahu alimal ghaibi. Ŋa himugunten tuwanan ŋa, ŋa ken ti gana na jatti. Waba. Walakin qira'a kaza ɲa ni kay. Alimul ghaibi, himugunten tuwana, himugunten ni kannan xaxaya. Mufassiruna nun ŋa na konni i tini a karago ke ganta kebe kitta. Masalan, laqqen nta daga me kitta. Nuxunden xa ga nta time kitta. Wadih. Wa hakada yaxen xa nta ŋali. Karon xa ga nta a manxanŋe muku. Hatanciyen xa ra nta memene, dala i na ti kittun xa nta memene, watini ke a dangani alhawasi. I ti ku ga nta kebe. Wadih. Walakin alimul ghaib, la, a ɲi ro anta ke ya. Ho ho ga ni ho mugunte ŋa so a ke ni, ma ghaba anil khalqi. Ho kebe ga yughabu na mugu bakata ga honu maxa, Alla ni ken tu ka humanten tu a na. Alimul ghaibi, hi mugunten tu a na ken ni Alla. Sasa an ke ŋa na ti sere tana no ŋa ta ŋarindi nan da kaya garandi. Warna Alla ti i baane a ni hi mugunten tu a na ŋa, an ke nti ti sere tana no ŋa ta ŋarindi. Talla saminten ŋa na ti ɲa ŋa na moxon kara wande mana. Hodo hayla na walla ho tana. Kitab tawhid o dangi ken ŋo. Mama dan kitab tawhid ndi. O da honne ka moxondi. Ila turu ke an ga na saxundi nke jori, a ga kebe konni ŋa konnan dangani. Nda moxon ko na ga dangani. I manjaru ka kundunŋa, i ɲogon kuru ka kundunŋa, tiga koron ka kundunŋa. Daka banan ku xa xalle ŋa ti ramul ɲawa. Ko an canga ti soronŋa sa. Ku su ka humantanga ni dabari nke jori, ni lawa konnan da. Kitab tawhid ni ŋa ma sawu. O da honne ko na ga dangana di. Darsun palle ma darsun moxo ɲani tatu. Ha? Kuni garu, i ga du dogondo ke be do be, a di ga tu ke do ke ɲanda ka ga da, ken nan ka sunu ɲi ga xalle ne. I na se jura ke go tuna kina ŋa tan nan ŋa nen ko da, mi da ke ɲaɲana. Wali na manjar mi tunu kina ŋa tan nan ŋa nen ko ye. Wali na ɲogo kuro kina ŋa. Ha? Ke suniya yi, ken palle i na du dogondo honne, i na du tunto honne, ko i ga honne a ko ni taro, ndan ka sunu ɲi ge moxo mbanen ke. Ken de kiru ko ani ke ni dabar ni ti jonge ne. An ke landa Alla ya ni kibare ɲena i jaate hillo hillo. Joni gaba bugadi na ka linganga. Joni nda bugadi na ka ta linganga. Man jaru ko a ga ni tiga korobe ɲe ndi sanki ken moxani. An ke ngari nan dillen kibare ni hay. Mani men bi. I ni jaate hillo hillo. Joni gaba bugadi na ti an ga lemmen kitta siri. Joni ŋa na bugi na ti he wata nta kita ŋa wata nde masada ga ɲambu warni. I ga na kan ta ga kita i kun ta ga yigene kati. Min kan da sada ga ɲam baka. I na kati yigene. A kane da Allah hakene ke, ke ti himu wonte tanai. Ramli ke o sunu modi le munya tin bennu kundunyi. I na firni ti jonge ke. I na jaate hillo hillo wala i na jaate naxato naxato. Ke a hay, joni gama bugadi xadi a, a hi ke su jonginten na joni xibare ke a. Ku de ke ni du dogonde ro xo, i ga ti nan daga kingindaren kammare daga ke hoy go kara munguda to ɲimme. Tunguro. Daga tunguro kamman na ɲanki ke nasi de, ken juni ga hin xorondina maxa ku moxon be, a su gare do fanke. Ho ho i ga konni, toxo su ga di i ga konni, kena ke yani, kena ke yani. Wa manjar go tun taxundina do, walla turun kanun taxundina, de wa ramulin xaxa kan taxundina, a su gare do fanke. Gare do fanke. Gella hatin kira kun ti kebe ga kawo da dalla na da barin do dan ku. Nge a konna da sada ga dugita. Gare do fanke ga ho ho konni jinna be ga ra to ŋa ye, ki be ga nte ra to ŋa, an ke ni to amanga di to ŋa ye. Ha? An ke ni to ŋa ye, hari to ŋa ye, jinna no ho mo nta tuwa. Ha? Idan kuni hilla ka fun kempa kempanye, an ke be ga daga na, an da to ŋa, an ka sunna wutu ŋa, ko be ga yan ka fare kama sallallahu alaihi wasallam. An ke daga katta ke kiyan kan nintin to na da hayne ɲanda. Kuturon ke ɲan to goron challa, an kallin dikan Qur'ane. Fatiha woni hede. Warnan ka sunna wutu kenga. Ke faren diga men ɲani kenga alayhi salatu wassalam. Idan kudan ko heti himiya, hinyara mo heti. Alla ni himugunten tuwananga. An ga daga himugunten tuwa won kini sere tanay tanni a ɲeme. Walla an ga daga kini toxo tanay a ɲeme. Man nan tongondi te nanti Alla na. A bani kot. Duna himugunte, laxara himugunte, a bani na sutu. Himugunten tuwanan ni Alla bane. Ke be ga londini xolle noxondi ta tirindi korte ɲenta. Xolle ɲani ne yugu bani ɲaro na noxondi de, a ga tirin tirindi day. A da woni ɲimme a tawoni da bani radi, tir noxondi, an kambo ŋana ti noxondi. Ko hon ta ke xana. Xolle ken tiri tir ke dinga, ito korte ɲentanni. Iro shaytanu ŋa golli, korte bane ayi. Dungarin kina ŋa du haya da su korte. A sun korte bane ayi. Tuge Alla kamma, himugunten ken to anan ni Alla bane ayi. Tangana hube ko na dangana ta muku, ana mani muku. Ha? Himugunten to anan ni Alla, sere ke be suka hokko na dangani debe ke noxondi. Ada sere sira aw teliwa. عالم الغيب, himugunten to ana, والشهادة, ado ho bangante. Iti ay ma shahadu, ho ke be ga ken ŋalli. Himugunten do hi bangante a su to anan ni ko ya Alla. O ko ho bangante jimme su to hanawa. Abada. Diga mar himugunten. Aranji hi bana ɲagan ka ke dan ta fi me, hu ke me ti ken ŋa, kuren kam man binya ke ken ŋa. Anta to, aga ta on te ken be higa be ɲa nan ta to. Idan himugunten to anan ne Alla yi, ado ho banganten xaxa, ken to anan ne Alla yi. Ken palle tun kanti jalla wa ala magirabi idu maxan kutunu, ati al-kabiru, a ken ɲani tun kadarenŋa, al-azimu sha'an, alladhi kullu shay'in duna, a ken ɲani tun kadarenŋa, ho hondan bille suwa wuriran. Al-Kabir, tunka xoren na ken ŋa Allahi, Al-Muta'al, a ken ɲa ni kallagan kaxun tunken ŋa. Mana a ken ɲa ni urganan ŋa taga hontu su ko humanten kamma. Muta'al ala wazn mutafa'il. Xa ŋa tu mutaqarib, a da ŋa tu mutadani. Yere Ibn Kathir, ado Abu Amr, ado Yaqub al-Hadrami, i kunda gara al-Muta'ali. Wadih. Al-Muta'ali. Amma kuttunŋa kunda sedi bakkanonŋa sikken do ho hondan binne. Idan al-Muta'ali kannan xaxayi, kenya urugana na kenye. Subhanahu wa ta'ala. Al-musta'ala ala kulli shay, a ken ɲa ni urgana ŋa ho hondan binne su kamma. An ga ɲa ho hondan binne, Alla urginten nan kamma jalla wa ala. An ga urgo urgi duna urgiyani. Fir'aunu da ke a ko na halle ma ɲa dangani jami. Ana rabbukumul a'la. A halle ɲa maxa kannan xaxayi. A ga ɲi ku benu men marna ɲa ku ɲewre ran ko. Warni kun gonda donga ɲedi. A ke ŋa jingure. Alla ga tugate ma, ma tugate. Ken ɲa ni kare sallallahu alaihi wasallam, a ti sere su ga ra du maxa yan Alla wa wurugini. A sere su ga ra du rugi Alla wa maxa yan xana. Ken ŋa Firawun ga jaman na ga timbe, i ke a na ga kamanga kebe kallan ke gani. Sere be ga nta mini kara jinya wure yala ni sakaywa. Inna ken ɲa moxo. Wonda ga. سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. Tun kanti jalla wa ala, سواء، سواء اسم مصدر. سواء اسم مصدر بمعنى الاستواء. سواء، a ni kannan xaxayi الاستواء. Amma yere, amanan ni kannan xaxayi اسم الفاعل. A ni اسم الفاعل ɲa noxon ay مستو, a su an bana. Ken ŋa al-Islam nanti سواء معنى الاستواء، watini اسم مصدر بمعنى الاستواء، سواء معنى ɲore الاستواء. Nxa yere muradu ni kannan xa اسم الفاعل، an ga tini kan moxo, an ga tini مستو, a su an ɲera. Yere إنما يقع معناه بين الشيئين فصاعدا. Sawawu ga na i rini, a rini mani, hinun pilli do me, me naxa ni. Walla sikko, walla naxato, walla hube ga n kun ken ŋa. Amma hi baane an ta tini sawawu. Hi ga ga an tini ken ɲa danŋa ni sawawun, a su an bana, Ke do ke, a do ke do ke. Idan sawaw ani ke ya. Sere ba ɲinun pilla ŋa tini huma sawa'un. Jaman xa ŋa tini hum sawa'un. Ko tunka ŋa ti fa antum fihi sawa. Idan hilla ŋa tini sawaw, jaman xa ŋa tini sawa. Xa bana ntarni ke ŋa warni sawaw, arni hinun pillo me naxa, ntarni hibane noxon. Amma gelli irabu ŋa yere, hanangumun daga i ti sawaw, i ta yimme heti mubtada ya. Walakin waqa mawqi'a al-mubtada, ari mubtada ndingirani. I ti, man asarra al-qawla, i ti kebe hakene ke fa'ilun sadda masadda al-khabar. Idan sawaw gana ga mubtada ndingirani, i ti sawa'un waqa mawqi'a al-mubtada, a kenu mubtada ndingirani. Mubtada ŋa tagin kata khabaru. I ti man asarra be hakene ke i ti fa'ilun, xa fa'ilu be gani sadda masadda al-khabar, keni irabu hanan. Irabu hillandi kunti sawa'un i ti mubtada ɲani. Na sabu ɲa a maxankutu, minkum ken maxankutu ɲa dangan. Idan i ti mubtada ŋa na maxankutu, mani na no ŋa, a gemme a ɲa, nakira ŋa na maxankutu, a gemme a ɲa mubtada ŋa. Wa. Sikkandi gumun ti, i ti sawaw be hakene ke, i ti khabaru ɲani. I ti man asarra, a do wa man jahara, i ti kuwani mubtada ŋa. Kun mubtada muakhar, amma sawa'un ken ni khabar muqaddam. Idan, i digamun daga ɲa ke yi, i ti minkum na ɲa kan nan xaxay, halun min asar. Yani, ay rabundi, i da ku digama ko. Walakin kebe goni ganne o xarlen mandangani, ken ni hillandi ke. An nan ti sawa'un mubtada ŋa, ken ɲan no xarlen mandangani. Warni, ho ana ke do sikkandi ke, ken na, an kota xarlen mu ɲugono dangani. Tunkanti jalla wa ala, في هذه الآية تعريض بالتهديد للمشركين المتآمرين على النبي صلى الله عليه وسلم. Kanunden do bagabaganden ŋa ke aya di hilla kafano ndangano kubenu ga da hera buren dabari, a bi ga hera buren dabari ni haxati su ti faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Amma ke aya be haykene ke ay gonu ŋa konni nanti xawyu naxati me ti kuɲan daga kawo Alkaba tetten ŋa, i gonunti ono o xannen ŋa, o na maxa yanqa ken di Muhammadu kama ken ta mu. Bana no ken ti a yo ga na maxa yanqa na mullin ko nan ta ken muku. Bana nti a ta ga na ɲo ga na gunda ga muku. Yo ga na banganda ga muku, o nda gunda ga na muku a ti. Idan ken ɲa nan ta mufassiruna nun bo gabe ŋa like qissa ti warni ti la ta ta la, i gono daga ti sabate nta ke qissa dangani ken ɲa ni gabe ga nta arti. Walakin i gono xawariti. Waba, nanti bananu ŋa ken ta ga na ɲo ga na banganda ga muku. A ga na to na gunda ga na muku a de. Allah ga na la halan turan. Walakin aya ke kayfi ŋa noxondi. Tunkanti jalla wa ala. Sawa'un, a so an bana de. Ay gonnata an bana, ay gonnata a so an bana. Kusun soni kan kanen. An bana minkum gelli axa kundi. Aha, o di mani xaxay. Man yemme ŋa yemme kebe asarra alqawla, a ga da digamen ŋa, a ga da ken gunda. Wa man a do yemme ŋa jahara, ken ga bange be ti digamen ŋa, a so an bana axa kundi, kebe ga di digamen gunda do kebe ga bange tey, Rabbul Alamin a ŋi hilli sutuwa. An toxo bangante ke tunan xoto ho gundante ke, an toxo gundante ke a tunan xoto ho bangante ke ga i su an bana ma. An ga na micro ŋutu na digame kebe koni. A da an ga na kuwan kuhu na kebe mullin ko an ka gumen taxondi Rabbul Alamin i su to a gondi bane ama. Kebe an ga taxu jamandi na koni nan gidi mun ka dunandi kenta kan na sere. A do kebe an ga da mullin koni an ga tini sere ga na yirni ga da kinda de, soro ɲanta to xa so an bana Allah subhanahu wa ta'ala. Hinna ke moxa. An ga golli sire be dabarni bangayen kamma, gelli digamen ŋa, a da an ga kebe muxundini, Allah an tugana ta su ko mante. Allan kute be xa ga nga dabarini nan bange ta do ke be ga gundene Rabbul Alamin ŋa su kamanten. Koni ke yani tuwaxu yuruwanten dun ken. Ken ga ni Allah subhanahu wa ta'ala. Xawancante yi ho hon dambille. Ken ɲa na Allamatu Sa'di a da digame ko ken din ke da. A ti, سواء منكم في علمه, a tuwaaxun di, وسمعه, a da mukken di, وبصره, a da ŋallen di. Alla tuwaaxu, a da mukke, a da ŋallen di, a su an baana. Ke be ga bange ti xallen ŋa do ke be ga gunda kay, a su an baana Alla ma. O ku hadamaren ma nga bange ti ke be me wonta hamini moxo siri. An ga na tanda ko to sire ɲo kura gilli ken kamma, ko Umaru ga ra ko mo be radiyallahu anhu. ما لنا إلا الظاهر. Ko honto maxa ma ganta sella. Amma Rabbul Alamin xa, an ga ra ko ti ke be a wa tu, an ga ra ko ti ŋanne be a wa tu, a ga ntu gana moxo be a wa tu jalla wa ala. Idan ken ɲa ni tuwaana ɲugo ti, a ti i ke da aya xara, a ti sere be ga ho bure ŋa, a ga a gundana i sondomen noxon di, a ti a kaman pinnen ŋi kiraga. A ti warni i da aya xara Suratul Mulk di, ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. A ti ke aya ke di ke baka. I na sere hasida xura gi noxon di, walla i na sere konna xura gi noxon di, walla i na Allan kute ŋanniya i sondomen noxon di, a ti ke di ke baga i maxa sabatindi. Warna ho hundan binne ku jalla. Alla taxunu soro ŋure ŋanne be ga ŋa na gira an payde hisra ɲa dabari. Ko na tanga ma konni. An ga na ŋanne ŋa da ŋa da ho bure ɲimme ga dabari ko na tu. Manga na konni. Amma Allah subhanahu wa ta'ala, ke be an ga ra banganda do ke be an ga gundana su ka humanten ŋa xure ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala wa su. Ire intabi hunda digambe ko nti ke be ga bange a wa tu, ke be ga gunde a wa tu, a ga ke tu moxo bana ken ka tu kunduni. Na sabu ɲe gonun da digame ko ne reda ken ɲi maxa laganden. Nanti ke be ga gundana ken ɲi me a tu dinan to bangante. Baba, ida ni ti ken daga wa warni Rabbul Alamin andi ɲaron diya. Nanti su an bana. An ga na sasana ke a tu dinan da ke yala, amma hokko na ga ma ke be koni. Ha? Ho ŋa lingan dangan moxo moxo ga koni moxo be pempe kunnu. سواء, a su an bana, منكم, gella ga kundi, من, yemme ŋa, أسر القول, yemme ke be ga ra digamen gunda. ومن, a do yemme ke be, جهر, a ga bange be ti digamen ŋa. Ke di xallen gunda Rabbul Alamin ŋa tu. Ke di xallen bangandi Rabbul Alamin ŋa tu. A wi su ga ga tugana. Ken ɲa ni tunkanti jalla wa ala. يعلم السر وأخفى. A ti xa ga di يعلم الجهر وما يخفى. Ken palle tunkanti jalla wa ala. ومن, a do yemme ŋa, هو, ken yemme ya, مستخف. مستخف, huqana gani. I ti yere, tuwanu ɲugonu daga, i ti مستخف ke be hakile ke ya. I tani kan nan xaxay الخفاء, hukke. Walakin sinun do ta'un ŋa. I ti sini ke do ta'u ke للمبالغة. Ken ŋa ken paranken de ɲa koyni في الفعل, golle ke noxon di. I ta misalan ŋa ti استجاب. أجاب do استجاب, i su ni mana bane ne. A sinu ŋa yere ta'u ŋa no ŋa. Idan yere xa ga ni الخفاء, a do مستخف, الاستخفاء ke a na leslim. مستخف ke a kene اسم فاعل ni. الاستخفاء hukke. الخفاء hukke. Walakin sinu ke do ta'u ke ri na manya na مبالغة li. Waaw. Idan مستخف ken ni maniya اسم فاعل, huqana. An ga ti ken ɲa na مستخف, huqana. Walakin na ta sagandi kati lesini an ga tini الاستخفاء, hukke. Inda ta sagandi kati lesini an ga tini الخفاء. Inda sasa aha manni الخفاء ken ga lagar na ɲa الاستخفاء ŋa, an ga tini السين والتاء للمبالغة. Inda ti manna ga lagar mimu ga lagar rono مستخف, An ga tini, wa ra'is mun qaidi. Wada. Aham. Daiman kalma ŋa na ra ŋa na saga ni kati le sidununga. Ando na hadabe abaka wa hakada ando faida ni gono abaka. Wada. Wa man, a do yemmen ŋa, huwa ken yemme mustaqfin. Yani, tanwini ɲa hakene yere, kon jega sikkiya. A ga na ni xaranŋa na ŋa ni dangini ken palle iqlab, ma iqlab ɲa he. Ha? Ken palle ken na garati iqlab ŋa, mustaqfin bil layl dagana. Mangega sikkiya, wa man, a do Alla, a ni tuwana ɲa ti yemme ŋa, ken yemme, huwa, ken yemme, mustaqfin, ken ŋa ni huqana ŋa, bil layli, ti uron ŋa. Wa saribun. As-sarib, a ga ismu fa'il. Wada. O na ga sagandi katta maniya, i le sirinŋa. As-sarib, a le sirinni kannan xaxayi, as-sarabu. As-sarabu ni kannan xaxayi, an-nafaqu, kumme. Sahih, alladhi yakunu tahta al-ard. Kebe ga ɲaana ŋuɲen ŋurera. Wada? Yala ɲaana mererenŋa. As-sarabu, a do as-sarabu, i ti bane sur Qur'ana di. Tunkanti jalla wa ala, a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu zam'anu ma, ken ni mereren. Amma kebe ga ni yere ya, tunkanti jalla wa ala, Suratul Kahfi, fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Wa aba saraba, an kam mo saraba. Idan as-sarabu ken ni kumme ɲaŋu ɲaŋu. Ande kumme ke ga na i tage a di walla i tege la. Arabu xannen ta ŋa na xiri ken. Ande mu ɲaŋu re wati ken ɲa da as-sarabu. Wada? Wati ken ɲa da as-sarabu nanti mani, nanti kumme. Wada. As-siribu ken ɲimme xano. As-siribu na ɲa ti maniya, na ɲa ti kasra. Idan, at-tariqu, as-sarabu, a ɲaana kannan xaxayi at-tariqu ga. Yere Allamatu Saadi, a ken da laxahiya gabe kini soronŋa yere, ke dingira ya. Allamatu Saadi ti, wa saribun bin nahar, ay dakhilun sirbahu. Kebe ga ni luwane i ro dingiranŋa fin nahar kerandi. Wada. A ti ken palle wa sarabu, a ti sarabu ni kannan xaxayi, huwa ma yaktafi fihi al-insanu. Ken ni honye ho kebe hadamarenmen ga hukku ken noxon. Imma jawfa baytihi, imma a konpen noxo. Aw gharin, walla ken ni gidun kumme noxondi. Aw magharat, walla gumba, aw nahwa dhalika, walla ken xawa. Wada? Idan as-sarabu, ani ke ma ti as-sarabu, an ga na ti as-sarabu, a ɲaana merere ɲa, an ga ti kam moxo as-sarabu. Wada? Idan as-sarabu yere, o halle na tu nan tani kumme de. Na wutu Asma'ilu i di xawarami gara kebe koni. Walakin as-sarib, ani kannan xaxo ti ismu fa'il. As-sarib ni kannan xaxayi, al-mutawari, kebe ga ni huqqananŋa, Qurtubi ga koni ke ɲa moxa. Ay ad-dakhilu saraban, kebe ga ni luwananŋa mani di kumme noxon. A ti wa minhu qawluhum insaraba al-wahshiyyu idha dakhala fi kinasih. Idan, as-saribu yere, ismu fa'il, i gonun ti mana zahirun, kebe ga ni bangana. I tere saribu ni kannan xaxayi, zahir, kebe ga ni bangana. Kebe ga ni bangana ŋa ti maniya ti junubu ŋa, o mujahidun jaburo. Ay gonu daga ite wa sarib a do dagana. Mana kebe ga dagana i daga killen. Ay gonu ti wa sarib a do luwana. Idan kusu ko mantenga sagene katta maniya, katta bane. A su sagene katta kannan xaxaya, ken ɲa dagana. Walakin intabihu, yugonu ŋa a konni nanti mereren dagana. O bange yugonu ŋa a konni. Nanti wa saribun, a do ke be ga ni mererin dagana. Walakin tuwanu ɲugonu ma duŋe ti ke ŋa, i ti wari ni mererin xibarin te. Wadih, i ti mererin xibarin te. Kam moxo ga an ti na a do ke be ga ni dagana. A mererin di ke an na toxono ŋa. Walakin ɲugonu ŋa kamma, o na daro ko i daga moxo, ma kam moxo, wari ni madama i ga kamma, o ba ma ga ɲini ga tuge fo a kamma ke be a sembenten ŋa ni. Walakin kite xoni nta da tafsirin kitabun noxondi, nanti mererin daga. Tafsirin kitabu sa an ton noxondi kite nta da. Idan, as-sarib, hinu hilli, an na ti bangana bin nahar ti keran ŋa, walla an na ti dagana ŋa ti keran ŋa. Xa bangana ke, ken ɲa n pawlanto, kuda a na ɲa maniya, a na ɲa nonu naxatiya. Wadih? Man asarra al-qawla, ken ni ho hanan. Wa man jahara bih, ken ni hillandi ŋa, ku hilla me jelengandi. Wa man huwa mustakhffin bil layli, ken maniya, ke xa ni ho hanan ŋa. Wa saribun bin nahar, ke xa ni hillandi ŋa. Hillo do hillo ɲa mani me ya, a ɲa naxatoya. Wadih? Amma i gonu ŋa no ŋa kumma duŋe ti ke ya. I kunti sere baane ɲa ni mustakhf, a do sarib sere baane ɲa ni ken ŋa. I ti wari ni hayindi, i ti Rabbul Alamin ŋa konni, a da atufu ɲa dabari. I ta ganti, masalan, a ti, man asarra al-qawla, ken palla ti, wa man jahara bih, wa man marno ŋa wa, wa man jahara bih. Ken palla a ti, wa man huwa mustakhffin bil layl. Mama ka konni. I ti man ne ra kama ti, wa man huwa saribun bin nahar. I ti madama wa man huwa saribun bin nahar, ken ŋa mari, a ga da atufu mbana ti kunnu wa saribun bin nahar, i ti mustakhff ken ɲa ken saribun bin nahar. Sere baane ɲa ni wurondi a na huguti Allankuten ŋa, kiyen da a na bangeti Allankuten ŋa, i ti sere baane ɲa ni. Walakin hanangumu kunti a ɲa nafukanke ŋa ken ɲa sirenni. Ke be ga digamen gundana Alla ni tuwana ɲa ti ken ŋa. Ke be ga digamen bangandini Alla ni tuwana ɲa ti ken ŋa. Ke be ga huguti wuron ŋa Alla ni tuwana ɲa ti ken ŋa. Ke be ga bangene ti keran ŋa Alla ni tuwana ɲa ti ken ŋa xa gali halan. Wadih. Idan, o ku, o bange, o ga ŋa ba tafsir moxon be, ken ni ke moxo. Nanti, sawa'un, a so an bana minkum, gella ga kundi, man asarra al-qawla, yemme be ga da digamen ŋa ga da gunda. Wa man, a do yemme be ya jahara, a ga bange be ti digame ke ya. Wa man, a do yemme be ya, huwa, a ken yemme, mustakhffin, a ken ŋa ni huqqana ya, amma ke Hafsi maxa, mustakhfin, a ken ta shidda rune. Wadih, Hafsi maxa. Wa man, a do yemme ke be, huwa, ken yemme, mustakhfin, ken ŋa ni huqqana ya, bil layl, ti wuron ŋa. Wa saribun, a do yemme be ken ga ni bangana ya bin nahar ti keran ŋa, Alla ni tuwana ɲa ti ke su ko humanten ŋa. Ke be ga Alla kutana na digamen gunda a watu. Ke be ga digamen bangandini a watu. Ke be ga huqqu wuron bitan binnen ni na Alla kuta, wandi joxunta ken ŋa ga daga na genen do, hayyen do, dingira karayen do, imbello soron dingiranun ŋa wa ga xatu. Ke be ga ga bangene ti kiyen ɲa, gi kijimu ɲa katte ha ɲaana sere be ra ga ho konni da. Ŋa tumara tambala an ga na dangi moxo buru, an ga soro tayya. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala, a tuni ke su ko humanten. Walakin, o xaranmoxo ga, Allahu yarhamuhu, Alla ga na hinna. A ti sasa mona dalile ɲa sabatindi, nanti ke ha Alla tuwaxun sabatindi golli buru ɲaŋano nonu naxati a kamma. Mona ke ɲa dalile ndi. A ti warni Rabbul Alamin an pay ga di tuwaxun ɲarti. Sere wa ri a digan tiren konni na gunda. Sere wa ri a digan buren konni na bangandi. Makka. Ma suntano. Digan tira na konni na gunda, a na digan buren ko na bangandi. Ko xa da ho siron konni na gunda, a ho bangene ti, ki xa mi xa ya. Sere ga da ho ku ronni no ho siren dabara, a na hu kunan talli, a na hu kunan daga marungo to wara ke kompon lakenga, a na hu kunan daga ma o jonkon kini ke ya, an ta ɲaana wa. Ko xa di ke ken na tira dabar miya. Arsa so gana ɲo Haydara ɲa nanti hibe gana hobure ɲana gundondi. Yani digame ɲa gana, gana diga mburen gundana Allah watu. Ande diga mburen bangandi na Allah watu. Wuronda ande gundana na hukuna hoburen dabara Allah watu. Kiyenda ande bangene na hoburen dabara Allah watu. Ati hisiri ɲa ngano xa. Kebe ga diga nciren gundana, ado kebe ga diga nciren bangandi, ado kebe ga hukku wuron bitambinden na golli siren dabari, ado kebe ga bangene wuron kiyen xaxadi na ho siren dabari, ati ken xana minna, axa aya ke noxondi, an to xalle ke bane koy. Ani ke la kota, a mini ɲun kollande. Ken pallen caage katta tafsirin kitabu ŋa nda ɲana ke moxo. A diga me da sahante. Ko bure bane. Baba. La saka hoburu ɲaŋano ken yakkanu mini hani. A golli siri ɲaŋano a wi xa xa ɲaxalindini. An ken da digancire go koni hukken noxondi, gundondi, yala ŋa tuna nta Allah wantu gana nta njidini ɲaxaliwa. An bange ke xa xadi, yala nta njidini ɲaxaliwa. An pugu nan calle, an pugu nan daga sere go juti xeeri ŋa wurondi. Yala nta ɲaxalinte, wonna ŋa to Allah wantu gana tayi. An ga na bange ta kiyerandi xa xadi, an ga to Allah wantu gana tayi. Yala nta ɲaxalinte xa xadi. Idan aya ko na fasari hilli suko mantenga. Akmal kenyan timmanta dinanta o kuna te hondi golli buri ɲaŋano mbane kamma. Waba. Warni sasa kello kenga nan kaso karano xa hondi. An ga ɲini naxa hanu konto ken paxati, segum illi xate ga kubenu maxa. Wuron noxon ɲani an ŋa ŋa lini le minen xiri. Ina botollo haren kamma daga kinan baba karse, daga kinan bay karse. Adi kina hondi maxa ma ken may nonga. Ha? Wuru noxon ɲani ga kunda ba min tamun da sere mena. Daga kinan bay karse di kina sere maxa buga seda da na mulli ɲan kan dan na. Ha? Ke ken ɲana na kaso. An ka palle maɲa gara men jange ke ɲam moxo dan na suturi. Dun tenge tinda i gara gana i ka ku men londi. A ti doroke be i ga rondi nan ti maxa i men jange ko an ni xirina complet loxiya ma kina da loxiya. Ti pare ke ɲedi ɲaxan ko ta ti har le ki konto mungune. Ha? Idan, ana golli siren xa dabar gundon di Allah watu. Taban soron kun dato, an ken xama ɲa soro ku dangani. An ga tu daiman ken ɲa, an ken ma ɲa ni kun dangani, nan di ma tan da gelanga da ɲiya dangani. Ken ko nan nan xawa mudden nan xasa. Nkan ga ma ɲa soro ko an ken gara ɲa Allah da, kun ga ma tan da, an gara ɲa kebe da ken ga tan da. Ken ga an tu gana te. Ken ga lenki hisire tan na ɲa na tan da, an ta xa ɲa na xa. Wan no ga haxati be di, hadamaren munga nakare, o na nakare n paxati. Idan, kebe hayra ko nere, keni go ay, kebe ga n xawa na seren kanundi, a ga n xawa na ɲaxalindi xa. An xawa nan kanundi golli burun bange. An xawa nan ɲaxalindi xa xadi golli surun xa ga bange. Walakin gabe wadi kunda warni Allah subhanahu wa ta'ala an ga na tu nanti korosinda na ɲane. Ay mes kam mo, إن الله كان عليكم رقيبا. Korosinda na ɲane an kamma. Kebe gani korosinda na ŋa an kamma. Ken ŋa ana kammo. Anan tangana anan korosina. Ken ɲa ni mufassiru ɲugo nda ŋara da digame ko nere ken dilla de. A to gana hankama ke nonen cu gabondi do debe. O ga di wara do killuma. A ti gana kebe ŋari hobure nda barni na yara gana de. A di nda kebe mu. A ti gama kebe ŋari ga. A ti n xa Allan kande ŋa no ga. A ti saro bi ta hammi nanti hankama ŋa be na ŋare do killunŋa. Hankama na soron ka ku ina gajin jugi kamma ina kenya a tu on pam miya soron na Alla tu hana. A ti soron ŋa na katina Alla tu, to awun kan pa kan panga. A ti golli buri ɲande ŋa lo. A ta hay kene sasa hankama jimme a humunu dinan to o menu durunŋa. A ti n xa golli bure ŋa ɲaana no kun cusuya. Warni hankamanu ŋa kebe ŋa ladi ga kebe mukina ken ɲa ragana. A ti ho buri ɲaŋano xa ga ti wo gabe xa tanna hankamanu ɲimme a lenki xadi. Yala ya ga ŋa bakawa. A ti n xa Allan kanne ŋa ne no ga. An ken ta to kono ti hankama ya ne wanŋa. An ta to kono ga ga din nanti ka saga ningal. An na to kono nanti Alla wan gana tay. An ga du tangana, manta du tangana. Idan ko ayanu benu hay kene ke hadamarenmen nan xawa haxati su an ni ran ɲun kollan. Sakka ti sa toga ke maxanke henne be, wandi ti kambe ke be o ga di. Waba. Adilla ni ŋa ma danda siri, sere ho tuwana ɲugana gara soron poyindi. A ti i tiremme bano ŋa ti Alla da harami Qur'ana noxon. Nxa soron ŋa i gana wota su gabi soron seren po gabe wa i gana. Alla ga da harami Qur'ana di. I ti a silaminu, a ti na do silaminu ɲemene. A ti i tiremme ɲani Alla da harami xa seren po gabe wa i gana. I gara la sami biran dana, a ti na do maxanke hende ɲi. Idan an ga na tu nan tanga kebe mullin konni, an ga na kama bolondini, a ken ta seda de, xa Alla wa seda de. Alla wa seda. An ga bangene tani me nan ti miskini kan jana, a kunta kan na ga na su konna me jo kyadi. Amma na mani ana an ŋuno tor den ta hakka. Alla wa ga seda. An ga huku wondi na golli buru benu dabar karsana kunda na kundo ku kummala hana kamunya ke tona hanya kundo. Alla wa seda. An ga baka kiyen ka gari nan bange ne nan ni jumu ka fi waye. A wa ga seda. Idan ku aya ni aya ni ay serenga kay mo gontu. An na bu munden noxondi xa, an ga xawa kubenu konni. Digame be an ga mullin konni kile an dangani, a tu nanti Alla wa seda de. An ga bangene ti digame be ga kile an da, a tu nanti Alla wa seda. An ga mullin muku rondin na, an do kile an ga kebe dabar na Alla wa seda. Ken da an ga ngi jumun ka tan do kile an ga kebe dabar na Alla wa ga seda. Xaramoxon xa kundunga. A su ka humanteɲen. Xorgume nga ke ɲa moxo de. Idan, wasaribun ay zahirun, a do banganan xaxa bin nahar ti keranga, a su an bana Alla wa ke xaxa hintutu, ko a ga ko xana ke tutu ronga moxon be. Ko xana ke hinta banganta dangani dinanta bangana ke ya, bangana ke ga hin xanta banganta dangani dinanta ko xana ke ya, sawa'un, a su an bana maxa, a tuwaxundi jalla wa ala. Idan oku hadamarenmen tuwaxundi tuwaxu naxa sinti a yi. Hadamarenmen ga na jase a na, a na ti a himuxunten. Hadamarenmen ga na jase biran be a na ga ti na himuxunten. Warni ken paxata ɲa hilla kapana ɲa. Hadamarenmen ga na jase xa na ga saxay nanti sere tana himuxunten. Xa hadamarenme be ga ma jase, ken da saxay nanti sere tana himuxunten. Idan hadamarenme be gi haqirun noxondi, an ga tu himuxunten to anan ni Alla yi. Jalla wa ala. A tanan tano a zatu diga mara an ken na tongondi. Amma jasa jangi haqqe ken ɲa na ŋalla, an ga tina ŋa himuxunten to. An ga da ho ŋariya, sere jasanten bana na modi kibar kuda do manu ku. A da ho do hayinden da ho honda minne. Kusuni hilla kapen ɲa kama ŋa na kara kamma ga yimben loyen ŋa jabindi na kamma. Na yimben loyen xa ga dumanda kamma, hilla kapen po banganten ɲa kuya. Waba. Alla ga na alhalan kirondi, Alla ga na sutura ɲo dangani, Alla ga na o jida, Alla ga na xeeri ɲoŋo su ko manten dangani, Alla ga na o horun danga, Alla ga na o kisi fitina ŋa, na o kisi balaw ŋa, na maxa gemme ɲo o su ko manton do me na xane. Ya Rabbi, Alla ga na Gambia tanga, na fitina ŋa, na i tanga ken ŋa, na maxa gemme ɲi do me na xane. Nan taxu nan gemu Rabbul Alamin a ŋa ni jarabi ti ken ŋa. Rabbul Alamin a ŋa ni sondomu kiɲameya. Xeerin noxondi, o xeerin ga kebe da Alla ga na ken jidi na ken wurugi, o xeerin ga ni kebe Alla ga na ken ɲaŋo dangani, tawhidin sabaten ga kebe di, sunna wurugen ga kebe di, Alla ga na imman ko ngemundi ken kamma. Ya Rabbi, Alla ga na soron kurun tanga, na soron kisi fitine, na soron kisi balawya. Jamanu beno gi ŋalli, o wa Alla ɲaagana, a maxa Gambia, a maxa kemundi ken ŋa. Alla ga na Gambia kisi ken ŋa, Alla ga na Gambia kisi ken fitinai. Imman kan coxe, Alla ga na a kisi na tanga ken ŋa, xeeri nga kebe da, Alla ga na ken labutu. Alla ga na silamin tugo dangani xeeriya, sere su kubito hilli noxon da ga duwanŋa ɲo dangani. A ɲa a kaman tari misiden da, a ɲa tari konpen na duwanŋa ɲa. Ito hillin kante be ga ɲani, o duwan na kaman dangana, Alla ga na tuga da ɲa arjanne. Alla ga na sutura ɲo dangani, Alla ga na o suta ko dingira ɲa arjanne, na jide ɲo dangani. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه.